Please subscribe to our channel. Subscribe ikha. Cardom Karbi Anglong. Karbi Anglong la pentima sao harat ke doan inglong asu tum fancy nili lamthe pali fancy ning hanglo. Penap lake June 4 arni kilik nangkile et penap puthot result KPG arni lo penap pe angthek KPG arni lo nasi Karbi Anglong la pen dima sao ke doan arat inglong asu ke doan sidame penap apor ladak difu strong room along kewang lap pen ahira sana cepi dunia fancy nilihin pen chuning ripon lo lap pen nili nale tu mapan adim maklong sama nampak lang pon lapot non nasi nale tu kata ko betanang lang tu dikade do penap apor pan lo la tum sai chiklem bom lo sai ke kleman ta nampak lang pon lo jo ya arlon ta nampak lang pon pudi mehet tipu nasi arlon ta nampak lang pon lapo dei lake nale tum chini lo ke venue mate adim lake dipu 5 mile lo si penap result dipon po jikato ka beta ka bang ai fansi chini ri lo inglong arat ke doan Karbi Anglong la pen di masau arlon ta ne paklang bon bodei lang non lake entrance gate lo ke la puwe tim an ya ne than pon lap bodei nang lang non dei pu bang ke electrician tum ke do dim lo la pu bang ke police department tum ke do dim lo ni than pon lap po la bang ga thikup lo dei a ground lo lage ground lo non kim bom lo la pu bang ga theng no ground lo dei theng no ground lo nili nale tu phana paklang pon lapji fansi ning hang lo sutame police department la pen CRP department tum do kok pana joksi puthot khamkhe do kok masi nili nale tu phan paklang pon laplong la dalo la se kado betaning oir dei ton tum nale tum penap por wang lo te nale tum kado ko beta thek long lap adim la ke dipu pas mile la dim